Şu anda elimde Dream markasının D10S model robot süpürgesi var. Peki sizce bu robot süpürge bir insan eli değmeden ne kadar iyi temizlik yapabilir? Ben yeni temizlenmiş olan evimi yaklaşık bir şarj süresi yani 280 dakika kadar temizlediğimde çıkan sonuç beni çok şaşırttı. Özellikle toz görünmeyen yerlerde bile çok fazla toz çıktığını söyleyebilirim. 5000 Pascal çekim gücüne sahip bu robot süpürge ile mop özelliği sayesinde mop yaparken aynı zamanda süpürme özelliğinde kullanabiliyorsunuz ve toplamda 280 dakika şarj süresi yani 5200 mAh'lik bataryası var. Üstelik içine çektiği tozları saklayabildiği büyük bir 570 mm'lik toz haznesi ve 235 mm'lik su tankı bulunuyor. Siz uyurken bile sizleri rahatsız etmeyecek düzeyde de 60 desibellik bir sesle çalışıyor. Peki ya siz olsaydınız bu robot süpürgeyi alır mıydınız? Yorumlarda görüşürüz.